Mae'r achos wedi creu trallod ledled y byd, ond efallai ychydig llai i rai nag i eraill. Hynny, mae pawb yn teimlo'n ansicr. Mae wedi dod i straen ar bob un ohonom ni gan gynnwys y rhai sydd â syndrom Asperger ac awtistiaeth mewn gwahanol ffyrdd. Mae rhai ohonom yn hoffi fynd mas, tra bod yn well gan rhai ohonom ein cwmni'n hun. Mae rhai ohonom yn gwerthfawrogi trefn yn ystod yr wythnos. Ond, faint o drallad ormodol ydy'r achos wedi creu unigolion â syndrom Asperger ac awtistiaeth? Wel, o ran y rai ohonom sy'n mwynhau bywydau cymdeithasol, rhaid i fod yn gythryblus iawn i beidio medru cymysgu yn ystod y cloi lawr. Dim ond drwy ddefnydd sgyrsiau fideo ydym ni'n gallu cyfathrebu. Ydy hwn yn teimlo'n diffygiol? Siŵr ei fod, achos dydy siarad at sgrin ddim yr un peth a siarad gyda pherson wyneb yn wyneb, na di. Bron fel siarad at rhwystyr ffenestr, falle. O ran y rhai sy'n hoffi ein cwmni'n hun, wel, mae hyn yn ynysu yn ddigon hawdd i'w wneud, siŵr o fod, ond mae ffiniau o hyd. Ac fel pawb arall, does dim hyblygrwydd gennym ni ar hyn o bryd. Mae dal rhaid i ni gadw ein pellter ac ufuddhau reolweithau siopau, enghraifft, peidio mynd tu hwnt i'r derbyn o 2 gwsmer tu fewn ar y tro. Does gan neb ohonon ni rhyddid ac oedd gennym ni cyn yr achos. Mae'n rhaid i mi olchi fy nwylo am 20 munud cyn i mi fynd mas a phan dwi'n cyrraedd adref. Rhaid i bob un ohonon ni wneud un siar gynnau ofn, ond dwi ddim yn golygu bod y rai ohonom sy'n hoffi ein cwmni'n hun ddim yn mynd yn aflonydd. Mae pawb yn. Dyn ni gyd wedi cael llonbol o'r arferion cyfredol ac ati, ond rydyn ni gyd angen ein ymarfer corff o hyd yn oed pan mae aflonyddwch yn cymryd i'r eithaf. Yn anffodus, mae'r gyfwng yma yn un nad oes gan unrhyw reolaeth drosti, ond rydyn ni gyd yn ddig gyda'n gilydd. O ran beth ydyn ni'n gwneud, wel, falle bod hwn yn fwy haws deud na gwneud, ond un peth faswn ni'n ei hannog ydy triwch dipyn o ymwybyddiaeth ofalgar. Falle gnewch ychydig o fyfyrdod, neu ymarferion sganio'r corff, neu unrhyw beth sy'n gweithio i chi o gwbl. Ond peidiwch anghofio i atgoffa'ch eich hun bod y sefyllfa yw beth ydyw, does gan neb unrhyw reolaeth drosti. Mae derbyn hyn yn elfen o ymwybyddiaeth ofalgar, ond dyw hi ddim yn golygu bod yn rhaid i ni hoffi'r sefyllfa, a dyw hi ddim yn golygu bod ni'n credu bod y ddeddfau aroddir yn ei lle yn gywir. Mae oll am byth i derbyn y foment presennol tra rydyn ni o hyd yn symud ymlaen. Oes gennych chi unrhyw beth tawelu sydd yn gwneud i chi'n deimlo'n hamddenol mewn ymwybyddiaeth ofalgar? Unrhyw hoff atgofion sydd ddim o reidrwydd yn gwneud i chi chwerthin, ond efallai'n gwneud i chi deimlo'n ddigynnwrf? Dyma un o fy rai fi. Asyn hynod dda ei natur, wedi ben. Mae'r pob tro dwi'n edrych ar hwn, dwi dal yn gallu clywed e'n siarad i fi. Ac i weid y gwir, does dim angen i mi edrych ar y llun yma. Dwi'n meddwl amdano fo bob amser. O wyneb anfethol yna, naeth jyst syllu reit atai o bellter agos iawn, a dim wedi gwneud unrhyw sŵn o gwbl. Mae'n meddwl ei hun yn fy nhawelu. Efallai mae gennych chi hoff ddyfyniad neu olygfa o ffilm neu lyfr sy'n lleddfu'ch meddwl yn yr un modd, neu o bosib weithgaredd, megis lliwio. Peidiwch anghofio hefyd rydyn ni wastad yn gallu siarad gyda ffrindau ar Zoom neu Skype. Mae hwn yn gallu helpu bethau. Ac mae rhywun yno bob amser. Rydyn ni gyd angen arweiniad. Gobeithio bod yr arweiniad dwi wedi ddarparu heddi o ddefnydd i bob un ohonon ni yn yr amseroedd galed yma. Rydyn ni byth ar ein penni'n hun, ac fe newn ni lwyddo drwy hwn, gyda'n gilydd, yn union fel rydyn ni yn gwneud rhywbeth.